Pourquoi le zèbre a-t-il des rayures? C'était il y a longtemps, longtemps, lorsque les animaux étaient blancs et qu'ils possédaient le même pelage. Un jour, la coccinelle alla trouver le vautour moine et elle lui dit: Tu es aussi blanc que moi, mais je suis la plus belle. Le vautour moine, très vexé, lui répondit: Lorsque je déploie mes ailes, je suis plus majestueux que toi. C'est moi le plus beau. Le cochon, qui passait par là, entendit ces paroles et intervint. Chers amis, avec ma queue toute fine, je suis 1000 fois plus beau que vous deux réunis. Le lynx, qui était caché derrière un buisson, sortit de sa cachette et se mêla à la discussion. Regardez, ces magnifiques pinceaux au sommet de mes deux oreilles me rendent très attrayant. N'allez pas chercher plus loin. C'est moi le plus beau des animaux. Le husky, qui gambadait derrière un papillon, se rapprocha du petit groupe et dit aux autres: Voyez mes yeux bicolores, on dirait 2 pierres précieuses. Si un animal plus beau que les autres, c'est bien moi. Les autres animaux alentour, la vipère, le lapin, le fennec, le cheval, le dragon de Komodo, le zèbre, le hérisson, le paresseux, le coati, la gerbille, la mouche, le loup et même l'orque, vinrent se mêler à la discussion. Ils firent grand bruit et comme personne n'était d'accord avec personne, ils finirent par se disputer. La situation était catastrophique. Le chat, animal sage, arriva en dernier. Il prit la parole et dit à tous les autres animaux: Chers amis, avant d'en venir aux mains, organisons un défilé de monde. Nous saurons ainsi qui est le plus beau de tous les animaux. Les animaux qui n'avaient pas très envie de se battre trouvèrent cette idée formidable. Ils décidèrent de se retrouver la semaine suivante dans la grande clairière lorsque le soleil serait le plus haut dans le ciel. Les animaux rentrèrent chez eux, chacun avec une idée précise de la manière avec laquelle ils allaient se rendre les plus élégants. Tous, sauf le zèbre, qui avait beau se creuser la cervelle, mais ne savait pas du tout comment il allait s'y prendre. Bien embarrassé, le zèbre décida d'aller espionner le cochon pour lui piquer son idée. Le cochon avait peint son pelage en rose et il avait tressé sa queue en tire-bouchon. Le zèbre trouva cette idée intéressante. Il rentra chez lui, se peint en rose et tressa sa queue en tire-bouchon. Très fier, il se présenta à sa femme. Celle-ci éclata de rire en le voyant et elle lui dit: Mon cher mari, il te manque plus qu'un nez rouge au milieu de la figure et tu aurais l'air d'un clown. Le pauvre zèbre, déçu, se sentit ridicule. Ne perdant pas courage, il décida d'aller espionner le vautour moine. Ce dernier collait de longues plumes brunes sur son pelage. Le zèbre rentra chez lui et il fit comme le vautour. Très fier, il montra le résultat à ses enfants. Par malheur, le plus petit, qui était allergique aux plumes, se mit à éternuer. Il avait les yeux qui coulaient, sa peau le grattait. Le zèbre dut une fois encore abandonner son idée. Caché derrière un buisson, il observait maintenant le hérisson. Le hérisson collait des centaines de pics sur son dos tout rond. Il avait l'air d'un ballon couleur des blés. Séduit par cette idée, le zèbre rentra chez lui et se colla lui aussi des pics
sur le dos. Très fier de lui, il se rua sur sa femme pour l'embrasser. Aïe! Hurla-t-elle. Le zèbre, tout désolé, se débarrassa de tous ses pics. À présent, tapi derrière de hautes herbes, il guettait la coccinelle. Elle avait coloré sa carapace en rouge, puis, avec un pinceau, elle rajouta quelques points noirs sur le fond rouge. Des couleurs plein les yeux, le zèbre rentra chez lui et imita la coccinelle. Très fier, il alla se montrer à son frère. Ce dernier s'écria : « Mon pauvre frère, qu'as-tu donc? Tu es tout rouge avec des boutons noirs sur le dos. Es-tu malade? Va donc voir un médecin. » Le zèbre, déçu une fois encore, repartit chez lui. Il n'avait qu'une envie, se cacher au fond d'un trou, ce qui lui fit penser à la gerbille. Un instant plus tard, son gros œil collé sur le sol, il épiait la gerbille au fond de son trou. Celle-ci avait peint tout son pelage en noir. Quelle simplicité et quelle élégance! Se dit le zèbre en lui-même. Il rentra chez lui et plongea son corps dans un bain noir comme la nuit. Il attendit quelques minutes, le temps de sécher, et il défila fièrement devant sa sœur. En le voyant, de grosses larmes coulèrent sur les joues de sa sœur, qui pensait que son frère était habillé pour un enterrement. Elle sanglotait. Mon frère, ne me dis rien. Il est arrivé un grand malheur. Quelqu'un est mort dans notre famille. Incapable de consoler sa sœur, le zèbre rentra chez lui, tout penaud. Alors que, désespéré, il pleurait lui aussi au bord de l'eau, il aperçut l'orque entre les vagues. L'orque était noir, tout comme lui, mais avec une jolie tache blanche derrière les yeux et une autre plus grande sur son ventre. Il rentra chez lui et dessina lui aussi 2 taches blanches derrière ses yeux et une autre, plus grande, sur son ventre. Il se regarda dans le miroir et, fier de lui, alla montrer le résultat à toute sa famille. Waouh! Quelle élégance! S'exclamèrent-ils tous en chœur avec de grands sourires. Cependant, un des petits du zèbre, celui qu'on appelait Zébro, n'était pas totalement convaincu. Il observa attentivement son papa pendant un instant, se grattant derrière l'oreille, puis lui dit : « Et si à la place de taches blanches, tu essayais des rayures blanches ?» Tous les membres de la famille se mirent au travail et chacun s'appliqua de son mieux pour dessiner de belles rayures blanches. La semaine suivante, tous les animaux se rendirent dans la clairière à l'heure où le soleil est le plus haut dans le ciel. Le chat demanda le silence et déclara à toute l'assistance que le défilé commençait. Il y eut tout d'abord le paresseux qui n'en finissait plus de défiler. Les animaux s'ennuyaient en bâillant bruyamment. Juste après lui, la mouche bourdonnante déboula si rapidement que le temps d'un clignement d'œil, elle avait déjà disparu. Couvert d'écailles, le dragon de Komodo sifflait en rampant. Il tirait une langue fourchue qui effraya tous les animaux. Heureusement, ils furent soulagés lorsqu'ils aperçurent le coati qu'ils trouvèrent trop mignon.
Le loup, majestueux, les impressionna par sa démarche souple. Mais lorsque vint le tour du zèbre, ce fut le silence. Un silence si silencieux que même la mouche ne volait plus. Tous les animaux étaient bouche bée. Ils n'avaient jamais rien vu d'aussi beau, d'aussi original, d'aussi élégant. C'était évident. Après le silence, un tonnerre d'applaudissements retentit dans toute la communauté des animaux. Le zèbre était bien le plus beau des animaux. Et depuis ce jour, et bien que les zèbres ne puissent se cacher du lion dans les hautes herbes de la savane, ils portent fièrement leurs rayures, bien conscients d'être les plus beaux de tous les animaux.